Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Bonjour Julie. Bonsoir. De retour ? De retour, en effet, pour vous jouer un mauvais tour. Ah ouais. Non, je plaisante. Non, déza, ou fé in mové tour, ou ariv tar. Voilà. Hein ? Donc, l'émission commence un petit peu tard. Donc, assez de mauvais tours pour ce soir, que de belles surprises pour vous, bien entendu. Ah ouais. Donc, bienvenue dans cette émission de cuisine. Ce soir, nous accueillons avec nous un groupe de maloya. Donc, nous allons voir qui c'est. Je vous laisse découvrir. Ma di maloya. Di aou tout de suite. Té, mé ou lès pa planer le mistèr, ou, hein ? Non, non, parske ou koné pa, sé pou sa mi di aou tout de suite. Mais jamais. Oui, oui. Parske ou ariv tar, donk ou koné pa, i fo bien monté. En plus, ou vien gâcher ma surprise. Voilà, voilà. Bon, ben, ça te fait plaisir. Donc, je vais présenter le groupe Madia Maloya. Et ce soir, notre groupe va nous préparer deux mets succulents. Lé bon. Donc, nou néna in sivé de kanar aux olives ce soir et nous avons un rougail de hareng aux margozes. Eh ben, dis donc, la bien pran nout leson, hein. Ah oui. Ouais, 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 la demann Toto, hein. Mi koné, la demann Toto. J'ai demandé à notre cher ami Toto. Toto, comment ça va ? Coucou Toto, comment ça va ? Ouais, ça va, bonsoir, bonsoir tout le monde. Bonsoir. Et ça fait toujours plaisir d'être là et voir les nouveaux cuisiniers. Ouais, ouais, un petit peu fatigué aujourd'hui, non ? Mé nou la asiz tèlman l'après-midi. Pou atann Julie arivé. La asiz dan... Non, mais décidément, tu as quelque chose contre moi ce soir ou quoi ? Vas-y, donne tes doléances, vas-y, on y va, il est 8 heures, on devait commencer à 6h30. Ah, bon, on va régler ça directement, vas-y. Lé bon, ou la bien pingn shové, ou la bien makiyé. N'est-ce pas ? Lé bon la, out rob lé zoli, lé bien, hein ? N'est-ce pas ? Combien de fois ou la shanzé ? Ah, je ne compte plus. D'accord, quand on aime, on compte pas. Exactement. Lé bon alor, hein, n'est-ce pas, Toto ? Hein ? Ah, mais c'est comme ça. Voilà. É Toto, ou koné bien l'expression quand on aime, on compte pas ? C'est Jean-Claude. Ah, ben, quand on aime, là. Ça, c'est pour la vie, ça, hein. Alors, Julie, oui, nou sa oir in ti kou Olivier. Et Olivier, bien sûr. Et nous avons aussi d'autres invités qui nous ont fait le plaisir ce soir d'être avec nous. D'accord. Donc, Krishna et sa femme, que nous aurons l'occasion tout à l'heure. Ben, lé bon. Mi survol Madame Krishna, konmsa, hein, ou apèl sa Madame, ou apèl ali Madame Krishna. Alors, son prénom est très grand. Donc, ce sera elle-même qui va dire ça parce que moi, la peur, alors, c'est comment le prénom ? Alors, Anjina Devi. Anjina Devi. Anjina ? Anjina Devi. Ah, joli, hein ? D'accord, lé bon alor. Mé lé bon, mi rovien avèk ou in instan, hein. Mé Olivier, gard son min, koman li lé la. Mon noir, li lé pré a dégainé, Olivier, hein ? Bonjour, bonsoir tout le monde. Koman i lé ? Toujours la même, même. D'accord. É sé ou ki kuizine aswar ? Oui. Hein, le kanar. Le canard aux olives noires. Oui. Après, zaran margoz. In rougay zaran margoz. Rougay zaran margoz. Hein ? Apré, si zot i manz bonpé piman, si i manz in ti pé. Ah bon, bien, non. Ah. Hein, i manz bien ? Bien piman, Toto. bien piman dedan. Hein. Si i manz pa piman, i gingn pa mèt. Ah bon, d'accord, hein. Kréol i manz piman, hein. Oui. Lé bon, alor. Apré, le bon kréol. Lé bon, lé bon, lé bon, hein. É kisa le mésyé néna in kaskèt noir, anfin, kaskèt blan, lé tar la, sé pou sa, hein, avèk dé linèt noir. Merci, le casquette. Alors, Jean-Claude, bonsoir. Ben, di mèrsi, Krishna, surprise ki ma retrouvé ce soir. Gran kamarad. Nickel. Tonton François, pareil. Toto, bonsoir. Julie, pareil. Madame Krishna, ben, moin lé kontan d'èt la aswar. Lé bon, alor. Super. Avèk kisa ou la ni konmsa aswar ? Ben, avèk dé kamarad, parske sa sé marmay ki koz pa bonpé, koz pa bonpé. Asosiasion. Hein. Mé la di amoin, ben, li la dévli son ti sekré par li mèm. Lé bon, alor, hein. Pas beaucoup de secrets, hein. Le secret, c'est effectivement Olivier, merci d'avoir invité à nous. Olivier l'invite à nous ce soir. Merci Jean-Claude, merci bien sûr les personnes qui sont là d'avoir invité à nous ce soir. Ben, nou fé onèr, koi. Onèr au repas d'Olivier, épi, bin, d'èt la prézan se soir. Mèrsi, mèrsi tout le monde. Dakor, alor, é apré, a ou avèk out asosiasion, koman i apèl ankor out asosiasion ? Azik. Azik, hein ? Zot asosiasion, eskiz amoin. Azik, in asosiasion ki fé, rapèl amoin in ti kou la. Bin, jeux vidéo, nou la komansé su jeux vidéo, mintnan nou toush in ti pé a tout. Ouais, ouais. Sur la santé, le sport, rando, nou toush in ti pé a tout, ouais. Voilà, voilà, hein. Sur Duparc Sainte-Marie. Sur Duparc Sainte-Marie. Ouais. Voilà. É bon, alor, hein. Épi apré, Krishna, koman i lé ? Nou artrouv aou alor ? Hein ? Aswar ou kuizine pa, ou kroiz lo ba la min. Hein, i kuizine. Hein ? Aswar an star. An star ? Ah, lé bon, la, aswar an star, hein. François i koné la star, ou sété... Na rienk star isi. Rienk star isi. Oui, d'ayèr, nou va fèr konm tout la bann, mé dir, bin, moin lé kontan, mèrsi, tout le monde la invit amoin, épi voilà koi. Moin lé kontan d'èt la. Mé sirtou kontan de pétèt dékouv in nouvèl fason de fé kui manzé. Oui, konm sé de koutim isi, dan lémision Plaisir Créole. Hein ? Donk, dékouv in ot manièr, avèk demoun i sort in ot koté, avèk dot zabitid. Lé bon. Donk, François, mé sa, a la dékouvèrt. Pran pa mal, hein ? Non. Ouais. Di amoin. Hein. É kan ou voi Julie la, hein, ou gingn manièr Julie, ou la osi parti koifé. Ma parti pas in pègn. Pas in pègn. Ma pas in pègn dan mon tèt. É atann in ti kou, ou lé parèy bann malbar lontan la, na pègn dan posh. Bin, na pègn dan posh. Ou na pègn dan posh. Exactement. Oui, non, non, mé Krishna, ou di, ou gard, ou, mé lé vré, li na pègn dan posh. Amoin osi, mi sa marsh avèk in pègn dan posh, moin. Bin, sa marsh avèk in ti pègn. Ou koné in om, navé in gran om rényoné, ke té i marsh avèk in ti pègn dan son posh anlèr. Paul Vergès. Paul Vergès, ouais, banna té apèl ali Poupèt, d'ayèr. Sété son surnom. Mé sa té ant kamarad, hein. Ou pé avoir in pègn dan out posh, i anpèsh pa ou d'èt in gran om. Exactement. Voilà, exactement. É sirtou, mi kroi li navé in mèsh ki té ral in pé. Ah bon ? Repose tout. Dakor, alor, ok. Sété pou lanèkdot, hein. Voilà, sé lanèkdot. Mé a savoir in ti kou banna, parske banna na bonpé de shoz ankor pou dir anou, hein. I mank, oui, na in pé de moun pankor kozé. Na in pé de moun pankor kozé, hein. Na in pé de moun pankor kozé. Mé nou rovien in ti kou avèk Julie, é apré avèk Madam Krishna, ke mi oz pa dir lo non parske lo non lé long. Andinal Devi. Andinal Devi, hein, voilà. Andinal. Andinal, hein. Alor, ou kuizine in ti pé osi, ou non ? Pas vraiment, on va dire. Pas vraiment. C'est plutôt monsieur qui cuisine. Ah, mésyé nou koné, i kuizine isi, shé nou, hein, nou vien vi ali de lot koté laba, hein. Mé bon, é bin, pétèt ke avèk in ti kou d'min, zot dé Julie, aswar, donn in ti kou d'min, non ? Ah, mais bien sûr, avec plaisir. Lé bon ? Ah oui. Pour le coup de main, oui. Dakor, hein. É an tou ka, Toto, li, se soir, li ropoz é li rogard. Ah, bin, té, sé... Gard son dé min, ousa i lé. In ti lékip Sainte-Marie i ariv, hein. Super. Lékip out kartié. Ah, mé sé loin, sé loin. Et en plus, ce que zot i propoz comme recette, lé vraiment original et na l'air d'être vraiment super bon. Le margoz et le hareng, tout ça ensemble, ça doit être super bon. Ouais, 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 ouais. Ou pé mèt in Z devan, si ou vé, hein, osi. Oui, pétèt, parske le zaran. Mé zaran, ma di. Voilà, ouais, ouais. Voilà. Ouais, hein, zaran. Zaran. Hein, i zaranz bien la boush, sa, hein ? I zaranz bien la boush, hein, zaran. Ok, alor. I zaranz, hein. An tou ka, mèrsi bien. Nou sava, nou komans alor, hein ? Hein, zot la fine komans in ti pé la, banna, ou la vi, hein ? Banna la fine fé bouyi le zaran, hein ? Zot la fé bouyi oubien zot la fé frit la ? Fé bouyi. Fé bouyi le zaran, parske le zaran na bonpé de sèl, li, hein ? Oui, fo anlèv tout le sèl la, hein ? Tout, é parèy konm nou, non. Ouais, boukané, ouais, sosis, fo mèt dan dolo, fé bouyi, voilà, voilà. Mi vé pa fé kui konm salé. Hein ? Sinon, na tro de sèl dedan, konm i sort dan dolo de mèr. Mé bon. Zot la fine fé le bouyi, voilà, hein. Mi vé pa fé lé movèz lang, mé an atandan, Julie, banna la travay in ti pé. Hein ? Ah, ok, oui. Voilà, la désalé. La désalé. La désalé, hein. Épi pou le kanar, lé la, zot la fine koup in kanar, sa koup le dézièm la. Lé zoliv noir lé a koté, lay la fine préparé, lé zoignon la fine préparé, le ti vin, luil, é apré dé margoz osi, moin la vi, hein, margoz, ou na dé kalité. Ou va parl anou in ti kou talèr. Hein ? Di sa, sé sa, sé margoz La Rényon. Krokodil ? Bin, krokodil. Hein ? Sa, sé margoz de l'Inde. Voilà, hein ? Ouais. Ok. Avèk sa, nou fé in rougay, sa fé in rougay a koté, natirèl. Hein, lé bon, alor. Ok. Ouais. Dakor. Sa i mèt a la marmit avèk zaran. Lé bon. Ok. Parti Allen pou trap margoz. Ah, mé ou néna lavion, koi. Ah, ouais. La sous-marin, sous-marin. Lé bon, ok. Bin, lé bon, alor, nou sa kuiziné, alor, hein ? Lé bon, nou sa kuiziné ? Lé bon, lé parti ? François, lé parti. Alé, alon. Alé, alon. Sa kanar la lé pa tro dir, sa, non ? Hein. Donk, i kui asé rapidman, hein. Par kont, son shèr lé bien rouz, hein. Ah, oui. Sé sa la diférans ant in poulé é in kanar, hein. Ah oui, sé sa. Sé la koulèr de la shèr, hein. Sé la koulèr. Hein. Lé bon. Konm di madam, sé pa sa la viann rouz. Hein, ou lé plis kanar ke poulé, ou ? Ah, moin, donn in pé tout. Hein, bon. É ou koné bann Shinoi lé plis kanar ke poulé, hein ? Hein ? Lé Shinoi i kuizine plis le kanar, hein ? Oui. Ouais, ouais. Mi sé pa poukoi. François, pétèt i koné, non ? Poukoi ? Ouais, mé proshèn foi, mi trouv in Shinoi, mi demann ali. Ou demann ali. Mi demann ali. Hein. Non, mé i paré ke le gou le kanar lé pa parèy ke le gou shinoi. Le gou le kanar lé in ti pé pli relevé, lé pli... Zot i fé bonpé de shoz avèk le kanar, bonpé de shoz avèk le kanar, bonpé de shoz diféran, koi. É pi bonpé d'élevaz de kanar osi. Oui, oui, ouais. Shak pèrsone, shé zot, laba, lé Shinoi, na dé kanar shé zot, hein. Ouais. Alor ke shé nou, na plito dé poul. Ben, dizon ke le poul lé pétèt pli fasil pou élvé dan nout fason de viv anou. Dan nout kiltir anou. Ben, si fo dolo dovan la port. Ouais, ouais. I fo néna la bou dan la kour pou gingn in kanar. Ah bon ? Konm di, anou té soign volay, té soign kok pou li, non, non. Konmsa, té fé pa tro la bou dovan la port. Hein. Kan té lans mayi, ou di, kan li té an libèrté, sa bat son karé. Hein. Kan li gingn pa lès kanar, ba, mèt an libèrté, kanar, sa bat dolo. Hein ? La, ou dékartiy ali, hein ? Ah oui, sé bien. Sé pou sa k'i apèl in kartiyaz, hein, é d'où l'expression décartiller. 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 Ou té koné sa, ou, Krishna ? Hein ? Non, mi té koné. L'expression décartiller. Sé parske sé le kartiyaz. Pa de sèl dedan. Mèt in ti pé poiv. La shèr lé zoli, hein ? Ah. É ou, a koté, ou prépar le, ouais, le margoz. Le margoz. Ouais. Sa, sé pou mèt dan le zaran, sa, hein ? Ou dan le zaran, ouais. Hein, lé zaran. Hein ? Le vèrsion krokodil pou mèt dan le zaran. Vèrsion krokodil. Sa i apèl margoz krokodil. Ouais. Ou koné poukoi ? Hein, pa bezoin dir, oh. Ouais, i resanm in pé, hein. I resanm in pé ? Ouais. Hein. In pé, hein. Ouais. Voilà. David, banna la mèt aou pou fé tout le... Mi di aou, mi di aou. Hein. Ah. Pa grav. Eh, David, ant zaran é sounouk la, kèl diférans néna ? Ben, le gou, déza. Dopi tan pti, ma touzour tronpé, moin, ant zaran é sounouk. Ah, ben, lé remarkab, hein. Hein. Ah oui, la grosèr, la larzèr, le gou, hein, lé pa parèy. Pa parèy. Néna in gran diférans. Le sounouk i resanm plis la mori, li, in ti pé, sur la form. Voilà, voilà. Alor ke zaran, li resanm in ti poison. Voilà. Hein ? É le gou osi, pa parèy. Le gou, pa parèy. Le gou aranzé, fimé. É li lé fimé, li, hein. Voilà. Dopi lontan, kréol la touzour manz in pé zaran, sa, hein. Ouais. Zaran fimé, hein. Ah, moin, mi ador ali, moin. Ouais. Ah, moin osi. Bien, an rougay. Ouais. Sa, sé ke sa i done bouyi lèstoma, sa, ou koné ? Moin, té, moin, zamé konèt. Zamé konèt ? Non, mé mi manz ali in foi d'tan, hein. Oui, in foi d'tan. Mé sirtou si ou manz sa le soir. Le soir, pa bon, la. Ah, gingn bouyi lèstoma, sa, hein. Sa, sé konm rougay boudin, sa. Ah bon ? Manz rougay boudin le soir, ouais. Ay, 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 ay. Hein, gingn bouyi. La, mi atann banna i konzé. Voilà. É la, ou fé kui ali antié konmsa. Oui, bon. Apré, i koup oubien ? Ben, nou la koup ali, ben, nou la koupé, ben, parske Toto la donn anou in ti romèd. Ben, mi fé le romèd. Hein, sé koi le romèd, non ? Ben, li la di amoin konmsa, lès konmsa, apré koup ali. Ah, sa pli vit. Dakor, sa pli vit, bien sir. É pi, i kraz pa. Voilà. I kraz pa, hein. Voilà, sa ma fé in gro plan dési. Voilà. In spésialis ke repas in kouto osi, hein ? Ouais, ma pankor gingn la min pou sa, donk la, malérèzman, Krishna té la. Sé le repasaz pou moin. Ouais. Ouais, konm tout le moun i di, mi anlèv bien le bann zafèr blan dedan, konmsa lé pa tro amèr. Ouais, ouais, parske sé sa ki donn lamèrtim, la, hein. Apré, néna demoun i èm kan lé bien amèr, é néna i èm pa tro. Donk la, soi nou fé an sort, ben, ke tout demoun i gingn aprésié le... Ah, dakor. François, ou lé plis amèr oubien ou lé plis dou ? Ah, mi èm bien amèr, mi èm bien sa, moin. Ou èm bien sa ? Ouais, mi èm bien sa. Hein ? Bon, lé vré, i fo tir in ti pé le gou, le gro gou amèr, mé le koté amèr lé bon. Ouais, ouais, ouais. Koup ali an ti morso konmsa, hein ? Ouais, in ti morso, épi... Alor, moin, mi lé kuisto, mi demann Olivier shak instan koman fo fé, donk... Ou lé kuisto ? Ben, dan la vi de tou lé zour ? Non, a la kaz, vit fé, mé pa, ouais. Ah bon ? Sé moin ki kuizine a la mézon, ouais. La, sa, mi lé an mod komi. Ou lé an mod komi, hein ? Ouais, an mod komi. Mi asist Olivier, ouais. Tan ke lé pa an mod komi. Komik. Dakor. Olivier, kanar, sé in pla ou kuizine souvan, sa ? Hein ? Kanar la, sé in pla ou kuizine souvan, sa ? Konm la, le dimansh. Le dimansh, alor ? Ah, oui. Hein, avèk zariko blan oubien san zariko blan ? Pé pas avèk zariko rouz, zariko blan. Hein. Konm in bon kréol. Moin, mi rapèl toultan kan té ariv dimansh, té manz sivé kanar avèk zariko blan, la kaz lontan. Ah ouais. Hein ? Sa, sé in pla de sa avèk sa. Apré, la plipar di tan, zariko rouz. Zariko rouz osi, alor. Ouais. Hein ? Ouais, la, se soir, sa fé anou sa avèk dé zoliv noir. Zoliv noir. Poukoi dé zoliv noir ? Néna in gou diféran avèk lé zoliv vèrt, hein ? Konm di, lé zoliv i rès zoliv. Hein ? Hein ? Mé kan lé noir, i trouv dedan, hein ? Kan lé vèr. François, kan ou bezoin tir out manzé apré a la fin, la, hein ? Ou gingn, ou pa bezoin alé trié, hein ? Ou alé tout suit, hein ? Sé pou sa, hein ? Mi néna in tonton amoin, kan li fé sivé kanar konmsa, si koté pou akonpagn, kosa li fé, li fé rougay zoliv. Rougay zoliv. Konm si ou té fé in rougay mang, ash zoliv, é i akonpagn trè bien sivé kanar. É lontan, té fé sivé kanar avèk de ri maï. De ri maï. Ou la koni sa, ou ? Ben, momon la rofé pou moin, mé non, lontan ma pa koni sa. É ou yèm pa ? É si. Hein. Atann, ma domann David. David, ou la koni, ou, de ri maï avèk sivé kanar ? Non, ma pa koni dan mon tan, parske mi té ankor marmay, mé ma la manzé. La manzé. Ma la manzé shé mon momon, mèm la kaz mon papa, tousala. Mé mi di aou fransman, manzé lontan lé bon. Hein. Fo dir koman i lé, parske romèd lontan, zordi pa parèy. É apré lo kanar la, hein, ouais, té soigné dan la kour la mèm. Voilà, lété pa konm zordi. Kan té koup ali, la viann la té rouz an san. Té, konm di banna, té manz lo maï dan la kour mèm. Ouais. É Malbar té di aou toultan, li manz pa bèf, hein. É ouais. Mé kan li fine manz lo kanar, pi bezoin li manz bèf. Ah, ben, na pi bezoin, la. La shèr, la shèr mèm lé parèy, hein. La shèr té fé tout. Ouais, ouais. É imazine in bon magré de kanar. É ouais. Hein, lé bon sa, hein ? In zour éséyé. In zour éséyé. Ouais. Lé bon alor, ok. Si Jean-Claude di amoin vien, mi vien, hein, si lé bon, lé bon, lé bon. Ah, mi pé pa li. Ah, moin spésialis, moin, sa. Ouais, ouais, ouais. In ti kat, ouais, ouais, 3 minit koté po, 2 minit koté shèr. É avèk in ti pé flèr de sèl dési, in poiv o moulin dési. Ah, konmsa. Apré, ben, ou asézone ali avèk in ti sos o poiv vèr a koté. Ah ouais ? Na poiv vèr dan la kour isi la. Waouh, an plis, an plis. In ti kat, mi éséyé. In ti kat. Kan ou va ni la, lé bon, lé bon. Nou va éséyé fé in ti lanbians. Mé sinon, nou va pran lo vré magré de kanar, hein, nou va tié kanar épi nou va pran lo vré magré, hein. Oui, voilà. Apré, lo rès, nou va fé in sivé avèk. Mé voilà, konm di banna, i zèt pa, i zèt pa rien. Hein. Konm di banna, la fournitir lé la, sa i va itilizé ali. Voilà. O kontrèr, ben, aswar la, mi pas in ti bonzour a tout lékip, mon group. Domaž, Madia Maloya. Voilà, nou la pa gingné. É nou la an prozé de lalbom, konm mi di azot, in ti bonzour a mésyé Dominique Volia osi, parske nou na lalbom a fèr, moi d'oktob, le 21. Mé, konm di banna, avèk tout lé sort d'éspas, on verra. On verra. Si Bondié na pitié, on verra. Lé bon alor. Ok. Ok. Lé bon. Hein, nou sra la, nou sra la. Ok, inkièt pa. Ok. Oubli pa omoin. Lé bon. Hein ? Ou la antann kosa Toto la di ? Non, ma pa antann, moin. La di, regard la krè avèk lardoiz. La krè avèk lardoiz ? Ah, mé la, zis la koté. La krè avèk lardoiz. Ah oui, bon, la, an koméraz. Hein ? La krè avèk lardoiz. La krè avèk lardoiz ? La krè avèk lardoiz. Ah. Hein ? Ah bon, non, mé mi sé pa, moin, kan la krè i rankont lardoiz ou lardoiz i rankont la krè. C'est le grand amour. Ah bon ? Ah oui. Alor, kisa ou néna avèk ou konmsa ? Quoi ? Kisa ou néna avèk ou konmsa ? Alors, ce soir, je vous présente Andina Devi. Donc, Andina Devi, c'est une jeune femme que l'on connaît il n'y a pas très longtemps de cela. Et Andina Devi, ben, est-ce que tu veux bien te présenter un petit peu, parler un petit peu de toi ? Andina, Julien, fé in ti pé li, hein. Ou la vi koman li prézant sa, ben, dis donc. Donc, koman mi introduit à la chose plutôt. Ouais, d'accord. Ben voilà, Andina Devi, donc nou la koni aou précédemment avec la cuisine. Oui, hein, c'était lors d'un Samblani, voilà, que l'a été fait chez Louis Krishna. Ouais, une petite émission qu'on appelle Voisinage chez nous, hein. Voisinage. Voilà. Et c'est Toto aussi que l'avait parlé à nous de cette invitation. Donc, nou remèrsi Krishna et Andina Devi pour cette belle invitation. Et du coup, avèk zot, nou la dékouvèr in ti pé, ben, les rituels qui se passent à ce moment-là, et surtout la cuisine. Ouais, ouais. La cuisine lors de cette cérémonie. Et donc, ben, Krishna té kuizine tèlman bien, li té fé tèlman de... É Krishna, de l'ot koté, hein. Voilà. Krishna la, pa moin la kuiziné, hein. Toto la kuiziné, hein. Mais Krishna, on va dire que c'est aussi comme l'élève, c'est l'élève de Toto. Ouais, ouais. Krishna, on peut dire ça comme ça ? D'accord. Alors, Julie, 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 di amoin in ti kou, hein, ou koné kosa, Andina Devi, c'est ça ? Oui. Hein, i regard tous les dimanches soirs. Ben, kosa ou pé regardé ? Regard Netflix, regard film Bollywood parèy ke moin ? Non, en fait, je regarde un peu plus tout ce qui est culturel, tout ce qui est traditionnel. Donc, je regarde beaucoup tout ce qui se passe sur une autre chaîne. Ouais, non, on peut dire sur Télé Kréol, ou fé anou des infidélités, ouais, oui. Elle nous fait des infidélités, mais c'est pas grave, elle fait ce soir. Ouais, ouais, c'est pas grave. Télé Kréol est très bien aussi, hein. Voilà, voilà, c'est ça. Des émissions traditionnelles, culturelles, qui concernent la religion en général. Donc, ouais, ouais. Moi, c'est ce que j'aime faire. Donc, c'est ce qu'on aime. Et c'est ce qu'on fait en famille, tous les dimanches soirs. Voilà, donc, mi trouv ke sé bien parske, ben, cette télé-là aussi, ben, elle passe quand même de beaux programmes culturels, et cetera. Mais chez nous aussi, dernièrement, on avait un programme de ce type-là avec La Marche dans le feu. Voilà. Ou la regardé, ou la regardé alors, hein. Voilà. Donc, ce qui veut dire qu'il faudrait que nous nous consacrons un petit peu plus aussi à ces émissions religieuses, hein. Mais pas seulement peut-être religion tamoul, mais un petit peu toute la religion dans sa globalité, non ? Dans sa globalité, hein. Voilà, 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 hein. Et comme on dit que la cuisine est une religion, ah, n'est-ce pas ? C'est une religion, tout à fait. Oui, parce que chaque cuisine est différente les uns les autres, comme chaque religion. Et chaque cuisine aussi témoigne de la culture aussi de chacun, hein, de leur habitude. et aussi, ben, des différentes nations, hein, parce que c'est vrai qu'ici, nous, à La Réunion, nou lé in melting pot de nations. Et nou èm bien avoir plusieurs aspects culturels comme ça, des différents pays, des différents horizons. Ouais, voilà, au travers de nos cuisines. Lé bon, hein. Et la religion aussi à La Réunion est omniprésente de par la religion tamoule, voilà, les musulmans, les évangélistes que nou la reçu dernièrement ici. Tout à fait. Enfin, évangéliste, peut-être pas très réputé ici, c'est plutôt le christianisme. Ah, il y a quand même une grosse communauté, mais il y a quand même une petite communauté ici. Voilà, hein, voilà, le catholicisme, et ensuite les protestants, par exemple, et cetera, hein. Voilà, voilà. En tout cas, merci bien. Mi sa voir banna kuizine, moin. Allez, allez, allez. Voilà, voilà. Donc, il y a aussi le bouddhisme, hein, on a oublié aussi la communauté chinoise, que mi salue aussi au passage, hein. Ah, ouais, ouais. Mais le bouddhisme, paraît-il, est une philosophie et non pas une religion. Ah, et qui est très proche, justement, de la religion hindouiste. C'est ça. Voilà, voilà. Donc après, bon, peut-être pas une religion, mais en tout cas, ici, il y a des gens qui pratiquent ça un petit peu comme, hein. Ouais. Donc, voilà quoi. D'accord. Mé bon, mi sa rogard banna, moin, banna atann fé kui manzé la. Ah, ben, allez, comme il faut pas mi rat kékshoz. Ne rate pas, fais pas trop zoomé, zoomé. Mé bon. Mé mi rat pa, hein. Pas du tout. Lé bon, alor, ok. Eh, la, zot la mèt le kanar pou fé rovnir ali, la. Oui. Hein ? Oui. Pran son lo, fé frit ali in ti pé. Bien roz, bien roz mèm. É apré, mèt son zépis dedan. Voilà. Hein ? La banna sa lans lo zaron. Ouais. Ben voilà, nou prépar tout. É alor, kosa ou fé avèk sa ? Le ti margoz de l'Inde, toujour. Sa, sé margoz de l'Inde. Margoz de l'Inde, la, lé grin dedan. Ouais, ben, sa anvoy la koz ankor, sa gard si i pous. Ben, anvoy dan mon kour laba. Hein ? Dèrièr laba, hein, dan mon karo d'boi la, omoin, konmsa, nou va voir si i pous, hein. Ouais, i koné pa sa. Ah, ben, i pous, li, isi, toutafé, i pous. Ah, bon. Donk, ou la gingn afèr dan la tèr, i pous isi. Ah. Mé dan lès, nou la, hein, osi, hein. Ah, oubli pa, hein. La ousa la pli i tonm toultan. Voilà. Anfin, pa toultan, souvan. Mé konm di banna, li aroz, sé in bon bénédiksion pou nou. É nou lé béni de Dieu, nou. Voilà. Ben, parske tout la pli i sort anlèr la, i sort tousa. Ah, ben, la kaz Bondié. Voilà, la kaz Bondié. Toutafé. Voilà. Konm di banna, sa i fé pa. To, mi voi ou i rogard konmsa, la min dan posh la. Se soir, kosa ou fé ? Mi fé pa rien, moin. Fé pa rien. Non. Ah oui, i fé tout Olivier. Oui. Hein. La, koman sa fé la, hein ? Ou sa fé rovnir le kanar, bien. Hein, é apré sa, la, gout zépis dedan. Kan i fine sanz son koulèr, la, mi lans zépis. Ouais, ouais, di anou bien kèl zépis ou mèt dedan, hein. Oui. Mé bon, alor, hein. Bon. Ok, alor. É la, kosa ou antrinn fé lot koté la, Toto ? Ouais, zaron. Sa sé son rougay zaron, hein. Sa son rougay zaron. Hein. É la, ou itiliz luil ke la fé frit dedan. Exactement. Hein ? Sé Olivier la fé frit é itiliz luil pou ashèv le kari. Omoin, konmsa, i gaspiy pa. I gaspiy pa, i donn le gou, i rès kan mèm korèk. Le gou i rès, hein ? Ouais, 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 hein. Toto, zaron. Zaron, sé in afèr, i fo pa tro manz le soir, sa, non ? Ah, i dépan. Moin la toujour u dé problèm avèk zaron le soir, moin. Hein ? Eh, dofé, dofé, i donn paké la, hein ? Voilà. Non, mèt pa rien dedan, mèt pa rien, mèt pa rien, mèt pa rien, mèt pa rien. Bien, bien, si. Ah, bien, sé, mèt sa laba. De métod. La mèt lo kanar su lo fé a gaz, atèr la. É lo zaron su fé d'boi. Su fé d'boi. La di konmsa, lo gou sera méyèr. Pétèt. Pétèt. Pétèt, ki sé ? Pétèt, pétèt. Bah, de tout fason, la komans fé rovnir lo zaron dan lo fé d'boi mèm, non ? Ok. Alon, alon. Alé, alé. Ah, ah, ah. Ah, komans par koi, la, zoignon ? Ouais. Fé rovnir lé zoignon, hein ? Ouais. Olivier i di amoin larg zoignon avan. Ah. Mé li rod ali in prétèks, li la, konm di bann Fransé la, li rod ali in bouk émisèr. Hein, ou koné, hein ? Ouais, dan in ti kobay. Hein, ouais. Mé in kobay nouvo. Apré, kan lé bon, i di sé li la fé, kan la pa bon, i di sé moin. Sé vré, sa ? I fo fé konmsa mèm, bann gramoun la aprann amoin fé konmsa, moin. Ah bon ? Mé fo mi fé parèy. La, fo rovnir lé zoignon, la poin sèl, la poin lay, la poin poiv, la poin rien, rien, rien ankor, hein. I ariv, i ariv. I ariv in ti linstan, hein. É, ou fé in ti pé rougay zaron ? In ti pé, bin. In ti pé, hein. Bin, la, ma in ti kou d'min, la. La, kosa néna dedan, la ? Sé koi sa ? Sa, sé koi ? La, néna lay, piman. La, ou rouzi in pé lo zoignon, la, mi larg lo zaron dedan. Ah, ou larg lo zaron dedan avan, alor ? Hein ? Donk, i larg lo zaron avan dedan, hein ? Oui. É i pé fé linvèrs osi, hein ? Ouais, i pé fé, hein. I pé fé linvèrs, hein ? Voilà. É ma la pa vi, mé la, zot la émièt in pé lo zaron, zot la koup ali an ti morso. Koupé, mé fé frit avan. Zot la fé frit avan, antié, é apré, zot la koup ali an ti morso, hein. É i fo pa rès a koté la, François, atansion aou, hein, parske i gingn kou d'zaron dan zié, la. I pèt, i pèt, zaron i pèt. Si sa pa dansé, bon, si sa dansé, apré i pas pa. Ah bon ? Ah oui. La, ou mélanz ali bien. Ah oui. É ou atann toujour tour. Voilà, mé atann, mé... On mélanz bien tout zoignon. Ouais. Kan lé zoignon i sanz koulèr dosou, la. Ouais. La, pou mèt lo lay dedan. Ah bon ? La, ma fé in gro plan, la, hein. Ah, oui. Eh, banna di amoin, arèt fim dan le tourné. Ah, mé mi kontinié mèm, hein. Pa fimé. Eh, konm la, mi gingn fim in pé loin, hein. Oui. Regard la, la osi, mi fim o loin. Ah, ah. Mé mi gingn ni pré osi, nou, hein. Ah, oui. Mé bon, alor. Défoi, parske i port plint, i fim tro pré. Ben, la, sé bon, lé loin, la, hein. Ouais. Mèt in ti pé pli pré, lé bon, voilà, hein. Ah. La, la, sé ke zoignon, la, hein. É de sèl, i mèt pa dedan, la. Non, de sèl, mi razout si la fin, si i mank. Si i mank, hein. Si, normalman, la pa bezoin. Normalman, la pa bezoin, hein. Par rapor a la kantité de sèl, nou fine fé bouyir de lo o dépar. Ouais. Bouyir de lo, fé frit ali, koupé. Lé bon, alor. Mi arofé frit ali avèk lo zoignon. Ouais. Kan lo zoignon fine son koulèr dedan, apré mi mèt lo zépis avèk lo tomat anba. É dan lo zépis, kosa néna dan lo zépis ? Na piman. Apré, na piman dedan. Piman, na lay, piman. Lay, zinzanm. Zinzanm. Pa mèt zinzanm dedan. La mèt, la pa mèt. Ma di mèt, la di ma mèt pa. Mèt pa, hein, mé i pouré. Ah, nou noré mèt. Ah, ou noré mèt. Nou noré mèt. Hein ? Pou lo gou, pou lo gou, oui. Ah bon, pou lo gou. Pou lo gou, hein ? Nou noré mèt. Ben, mé si la poin zinzanm, pa grav. Apré la, si mèt tro zinzanm, la zénès i dor pa aswar. La zénès i dor pa. Mi konpran, mi konpran. Konm bal, konm bal lé fèrmé le week-end, lé bézé, vous autres. Alé, la, ok. La, mi mèt. Donk la, piman avèk lay, hein ? Piman avèk lay. Piman avèk lay, hein ? Ouais. Parske in bon rougay zaran, si la poin piman dedan, sé pa in rougay zaran. Sé pa rougay, ou fé kari. Hein, in kari zaran. Ben. Bon. Par kont, nou néna in ti morso tin. In ti morso tin. Nou mèt dedan. Akoz ou mèt ? Ah, mèt pa dedan. Mèt pa lo tin tout suit, alor. Hein ? Lé bon. Mèt pa. Dan rougay, mèt pa tro lo tin. Mèt pa ditou. Ah, mèt pa ditou. Non. Lé bon, alor. Mèt in lot zour. In lot zour, mèt. Lé bon. Sa i apèl rougay, sa. Sa i apèl rougay. Sa i apèl pa kari. Hein ? Oui. É la tomat. La sé tomat. Bon, bon, ouais. La, fo lès lo tomat fonn in pé dedan. Ouais. Kan lo tomat la fine fonn, apré mèt lo margoz. A la fin, margoz. Ouais, kan tomat fine kui. Parske margoz la, la fé kui vitman, sa. Ah. Ouais. Koman dé kor dé tou apli. Hein. Dakor. Lé zoli, la koulèr, hein, i komans èt zoli, hein. La fé la piré, la fé, la fé. Ouais. É ou dan rougay, mèt pa safran, ou ? Hein ? Non. Rougay, mèt pa safran, hein. Non. Sé in kari, mèt safran. Kari, mèt safran. Rougay, pa safran, hein. Pa safran. Ah, osi parèy. Konm di lasasin, mèt pa safran. Ouais, la, konm li di, hein. Hein. Ouais. Amoin, ou koné, amoin, mi mèt. Ou mèt. Ouais, in ti pé. Ouais. Ouais. Mintnan, in ti koman la fine shanzé. Lontan, té di konmsa, in rougay, pa safran. Oui, mélanz pa. In kari, safran. Mintnan, ah, ou la suiv la tradision, hein. Ouais, suiv la tradision. Sé anou, sé in zénérasion métisaz. Voilà. Nou métis tout zafèr, mèm lo moun, é konm ou lé in ti pé mal baré, anfin, mal baré su lo koté, donk ou mèt safran partou. Pa partou, pa partou. Pa partou, pa partou. Non, dan brèd, mèt pa. Brèd moron, non ? Ouais, ouais. Ah, sinon, i fé lasasin, ouais. Ah bon, dakor. Fo kouv in ti pé pou ke lo tomat i puis kuir in ti pé, hein. Oui. Voilà. Avèk la vapèr. Avèk la vapèr, lo tomat va kui, hein. Oui. Sé in gran prinsip, sa, hein. Tout kuizinié i koné sa, hein. Tout. Hein, lé bon. A défo du gou, ou fine gingn lodèr la. Ah, lodèr lé la. Lodèr lé bon. Ah, lodèr lé bon. Ouais. É parfimé. Moin, mi san, hein. Alor, ou san pa, mé moin, mi san. Ouais. Sa, signature ? Ouais. Signature. Ouais, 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 ouais. Hein ? Eh, li la daté signé la, non ? Voilà, é ou la romarké, chak kuizinié na son signature. Ouais, ouais, ouais. Dé kou si marmit, troi kou si marmit, ou, ah, voilà, la, sété troi kou, hein ? É la, kosa sa razout dedan ? On rajoute le margoz. La, i razout le margoz tout de suite, hein ? Mariaz. In mariaz ant le margoz de La Réunion é le margoz de Chine. Voilà, margoz de l'Inde. É na gro piman osi dedan la, alor ? Oui, apré, gro piman, mé la, la fin, moin, konm mi di, mi mèt le gro piman, oui. Ah, dakor, dakor, dakor. Konmsa, le piman i krok ankor. Ah, dakor. On mélanz bien. Ah oui. Avèk in ti pé de ri sho, in ti rougay tomat, in ti piman krazé a koté la, sa va bien sa ? Ah, Bin, si néna déza piman dedan, pa bezoin. Ah oui, pa bezoin, hein. François, sa, in ti ropa lindi midi, sa, non ? Ah, sa, ninport kan i pas. Ninport kan i pas ? Ninport kan i pas. Pa bezoin atann in lindi midi. Mèm in lindi midi i pas. Ouais, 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 ouais. Plito le lindi. Le lindi plito. Hein, kan le kor la fine ariv in ti pé déséshé, la, on va dire, hein. Voilà. Ouais. I rofé le kor. I rofé le kor. Ah ouais, i rofé le kor, hein. Ouais. In ti pé. La, i fo kouv ali in ti pé pou ke li kui in ti pé, hein. Voilà. Eh, lé teknik, in bon rougay zaran. Eh bin, zistoman, mi voi sa. Zandouy, zaran, zévi, de tout fason, la kuizine lé forséman konplèks. Ouais, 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 ouais. Hein ? Sof pou sak i gingn fé. Voilà. Kan i gingn fé, lé fasil. Mé i fo fé in sèrtin nonb. Néna in prosésis. Voilà, voilà. É si ou rèspèk pa le prosésis, bin, le gou i resan. Lé pa otantik. Mé le gou, lé pa bon. Bès de fé. Bès in ti pé de fé desou. Non, bès de fé desou, alor. Ouais. Hein. Gard tro for, ma bès in pé. David, sa tomat pou koi, sa ? Sa pou le kanar laba. Pou le kanar, alor. Mé aou koup sa dan la min konmsa, konm kréol lontan, alor ? Ah ouais, fo pa avoir pèr. Pa avoir pèr, hein ? Fo travay avèk le kèr. Ah ouais. Ah. Konm bann madam, nout bann zansien la, nout bann granmèr lontan, té asiz dan le koin de fé. Apré, avèk zot kouto dan la min, té koup tout zoignon, piman, tomat, tout té koup dan la min konmsa, hein ? Ouais. Konm di banna, nou aprann in ti pé la rolèv dèrièr. Voilà. Mé fo fé atansion la min défoi. Hein ? Fo fé atansion la min. Atansion la min. Ah oui. Hein ? Voilà. Si ou lé abitié, lé bon. Ouais, ouais. Mé la, ou néna in gran kouto. Mé zénéralman, nout bann zansien lavé in ti kouto in ti pé pli pti, hein ? Oui, té pti. Té travay in ti pé plis, sé kanif osi. Voilà, kanif. Ouais. Ah, ou la koni kanif, ou alor ? Oui. Bin, nou, nou fé la pub pou kanif parske sé in mark, sa, hein ? Ah bon ? Ouais, sé in mark, sa. François i koné, hein ? Kanif, sé in mark, sa, hein ? Ouais, ouais, ouais. Eh, si nou di kanif, i fo nou di osi Opinel, non ? Opinel. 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 Ouais, koman té ékout ma vien, in Opinel. Opinel. Ouais, ouais. Sé pa konm Opinèz, hein. Ouais, ouais. Sé pa la mèm shoz, hein. Non, non, ouais, ouais, ouais. É pi apré, ou néna in Dumas 32. In Dumas 32. Sé in sab, sa, in Dumas 32 ? Non, non, non. Sé la mark ? Non, Dumas 32, néna an pti osi. Néna an pti osi. Hein, ouais, ouais, ouais. I doi èt in kalité de lam. Ouais, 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 ouais. Le Dumas 32. Ouais, ouais. Bin, la dernièr foi, la trèt amoin de kouto ris. Kouto suis. Kouto suis parske ou gingn fé tout zafèr, ou sèrv pou tout. Donk, konmsa, i gingn fé bonpé zafèr, donk, moin néna in kouto suis. Sé pa in kozman kouyon, sa, hein ? I pé èt in kozman kouyon, parske si, koman di aou, sé késtion madam ou sé in kouto suis, la, pa bon. Ah, la, lé pa bon, la. La, anfin, mé, anfin, pa bon. Shakinn i koné son shomin. Ah, bin ouais, ouais. Mé sa pa port in jizman si zafèr lézot. Bah oui, ouais, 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 ouais. Nou, nou va konmsa, nou. Ouais, ouais. Nou tout isi, sé in kouto suis, non ? Hein ? Ah, ou lé osi bien a la kaméra, o son, a limaz. Nou, bin, nou oblizé fé tout. Ouais, ouais. Parske, romark, si nou té rish, nou té pé pèy in moun pou fé shak zafèr. Voilà. Mé bon, épi nou noré annuiy anou. Ouais, ouais. Alor ke la, nou éséy de trouv dé zastis pou fé in bonpé zafèr an mèm tan. Exactement. Voilà. É fé tout bien. Épi la di rienk bann madam i gingn fé in bonpé zafèr an mèm tan. Non, alor ke madam nou, i gingn fé dé zafèr an mèm tan. Ah ouais, dakor. Ah, nou, nou gingn fé in bonpé. Ah, dakor. Lé pa parèy. Lé pa parèy. Dakor, ok. Erèzman pou madam aswar, néna bonpé mésyé, hein. Ouais, ouais. Voilà. Sa ni an profit la, sinon. Ouais, ouais. Bann madam parti loin. Bon. Banna lé loin. Lé loin, lé loin. Nou pé dir, nou pé kozé. Nou pé kozé. Bon, sa sé koi ? La, mintnan, nou mèt lo gro piman, gro piman dedan. Ou mèt lo gro piman dedan, hein ? Ouais. Voilà, hein. Parske i fo nou di banna, hein, parske néna ti piman, néna gro piman. Sa sé lo gro. Lo gro lé moin for ke lo pti. Voilà. Hein ? Ah bon, François, rienk dan la kuizine, ou doi fé konmsa, lo gro lé moin for ke lo pti. Bin ouais, bin ouais. Parske zénéralman, dan la vi de tou lé zour, lé pa parèy, non ? Koiké ou néna ti piman, kan i apèl in moun ti piman la, i fatig aou, li, hein ? Voilà, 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 voilà. Hein ? Gro piman. É moin la apri kékshoz zordi, si mi di domoun, pétèt domoun sra kontan. Bann domoun konm nou la, in ti pé gro la, gingn in ti pé lo poi sé dernié tan la, hein. I paré ke manz di piman, i pé édé a mégrir. Bin, sa la fé kroir aou sa, li lé prèsk bon fé politik. Ah bon ? Oui. Ma vi sa sur internet, ma vi sa sur internet. Bin oui, non, mé i fo pa kroir tout sak néna sur internet, hein. Voilà, voilà. Sa, mé, ouais. La, par kont, la, sé bon. La, sé bon, la, alor. Mi anlèv isi d'fé. La, ou anlèv isi d'fé. Ouais. Sé bon, hein. Ou la pa mèt safran dedan, hein ? Non, i mèt pa safran. Ou la vi, i la pa mèt safran dedan. Mé moin, mi noré mèt. I dira pa pèrsone. La, sé dan kanak, koman pou nou tann fé rougay. Non, bin, lé tan dofé té flanm touzour. Lé tan dofé rougay zaran, la fé lé dé an mèm tan. Alor, parske la pas tro rapid. Kosa ou la mèt dedan, di anou alor. La, déza, fine mèt lo zoignon, fine rousi lo zoignon, fine mèt lo zépis. Kèl zépis ou mèt dedan, alor ? Lay, zirof, de sèl. Ouais. Miskad, non. Hein ? Miskad osi ? Miskad. Miskad osi, in ti pé. Oui, in ti pé, in ti pé. Tomat osi, la mèt in ti pé. Oui, in ti pé tomat, mèt pa bonpé. Parske la, fo bonpé tomat, la. Non, i mèt pa bonpé, parske lo vin i donn la koulèr, oui. Ah, dakor. In ti pé lo tin, épi in ti fèy kat épis. Oui, lo tin, fèy kat épis, ma mèt dé fèy andan. Dé fèy kat épis. Sa zis pou donn lo gou. Hein ? Ouais, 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 ouais. É donk, i fé dé zépis, i fé pa kat, alor ? Hein ? Mé mi gingn pa konté, pétèt, non ? Ah, bin, gingn pa konté. Pétèt fo mèt kat fèy, fé kat, kat, kat. Ah, ba oui, i di kat épis, sa fo mèt dé. Ah, mèt dé. Ah, gingn lo gou dedan. Ah, gingn lo gou dedan, alor. Ah. Lé bon, alor, hein ? Ah, ah. Dakor. La, sa tourn ali in ti pé, voilà, hein ? Tourn in ti pé pou alé si lo tomat i kui. Voilà. François, ou la vi banna koman i lé, a shak foi ou antrinn fé in afèr lot koté, hein ? Pou kozé, pou kas in pé la blag, hein, banna, i fo i fé in afèr. Fo i fé in afèr par dèrièr. Voilà. Fo, fo may aou. Bin oui, apré domoun i koz. Bin, apré domoun i koz. Ah, sa pa vi. Sa pa vi. Bin, voilà, hein. Donk, nou répèt in ti pé pou ke bann domoun la pa suivi. Andan la, néna zoignon, néna miskad, néna jirof, néna de sèl, néna poiv, néna lo tin, néna kat épis é néna tomat. La tomat. Ah, ok. François, la vi koman mi suiv bien, hein ? Non, mé mi oi ou komans avoir labitid. Mi komans avoir labitid, hein ? Eh oui. Non, mé mi frékant Toto, sé pou sa, sa. Toto, lé vré, hein ? Ah bin. Dan tout sa la, i fé plis ke kat épis, i fo mèt. Ah ouais, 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 ouais. Tomat. Ouais. Tomat, sé in épis oubien in frui ou in légim ? In légim. In légim. Apré, nou na lo tin. Ouais. Zoignon. Zoignon. Ouais. É safran, la. Hein ? Safran, mèt pa dedan, la, di, hein, i mèt pa, i mèt pa, hein. Kosa ou fé èk boutèy la, la, la ? Hein ? Kosa ou fé èk boutèy la, la ? Hein, mont amoin in ti kou la. Royal. Royal. Royal rouz. Konm di, Royal, Royal, li parèy konm avan. Épi parèy, akoz li parèy ? Parske avan, té pli épé, lo gou té méyèr osi. Ah bon ? Pétèt lo pri i désann, non ? Ah, mi koné pa osi, moin. Bon, lalkol, i boir avèk modérasion, bien antandi, mé lo vin royal, hein, li lé dan la tradision kréol, tradision lontan mèm. Konm dan la tradision lontan, hein. É donk, sé pou sa ke, ba, nou sit lo vin royal, parske sé in vin d'Espagne. Oui. Sé in vin d'Espagne. Oui. Voilà. É kréol la boir sa pandan dé zané, dé zané. La boir dé zané. Mon granpèr la boir sa, mon papa la boir sa, hein. Bon, mé é mintnan, i boir pi, mintnan, i mèt rienk dan la viann. Ah. Dan lo sivé. La vid in pé atèr. I fo vid in pé atèr. Ouais. Bien sir, i fo donn in ti pé pou nout zansèt. Bin voilà. Bon. La, fo lès kui avèk lo vin. In ti pé. Fo lès kui avèk lo vin. É lo vin, ou razout an dé foi, ou ? Hein ? In ti kou la, la, pi in ti pé talèr. Non, apré, gard, si lé pa kui, ou razout lo vin. Si lé kui, pa bezoin razouté. Ah, dakor, alor. Ouais. Bon. É la, la fason ou la fé sa, la, hein, di amoin. Oui. Aou ki lé kuizinié, la, hein, in kari, in sivé tang i fé parèy ? Hein ? In sivé tang. In sivé tang lé diféran. Lé diféran ? Kosa i pé shanzé dan in sivé tang ? Hein ? Kosa i pé shanzé ? Parske la, la koulèr, la tékstir, lé zépis, tousa, mi na linprésion lé parèy, moin, la. Oui, tout, ouais, lé prèsk parèy. Hein. Konm on di, lo komansman lé pa parèy ke, lo komansman pa parèy. Lé pa parèy ditou. Ah, sivé tang, fo bril ali avan. Soi ou fé fim ali, soi ou fé bouyi ali avan, avèk bann fèy tomat, fèy tomat, soi fèy kaloupilé, fèy kat épis, dépan koman lo moun prépar, fé bouyi ali avèk koué, pou anlèv son lodèr sovaz, konm on di. Ah, dakor, lé bon, la. Ok. La, mi fèrm ali. É la, ou fèrm ali avèk, mé on diré, François, on diré kouvèrtir la, i va bien avèk sa. Bin non, i va bien avèk lo marmit, mé mi koné pa si la été ashté an mèm tan, ah, mé pa ashté an mèm tan, sa. Mé an tou ka, parske sa, sé in marmit la, pi kouvèrtir, sa. Bin, i a trouv in. La, mi sa shanz de landroi, mi sa mèt ti fé d'boi laba, mèt ti fé dsou isi. Ah, dakor, alor. Konmsa, lo gou sra méyèr. Ah, dakor, lé bon. Ok, bin, la, sa, voilà. Voilà, lo fé lé pa pli for ke sa. Nou lès travay konmsa mèm. Lé bon. La, li di son kanar lé noir parske li sa mèt zoliv noir dedan. Ah bon ? Sé pou sa li di son kanar lé noir. Ah, dakor. Ah, la, sé zoliv noir, hein ? La, sé zoliv noir. Ouais, ouais, hein ? Bin, bon. La, konm la fini in ti pé rédui, hein, la fini kui. Ouais. La, mi razout lo zoliv. Lé bon ? In boit zoliv, hein, pa bonpé, hein, mèt pa bonpé la, hein. Pa bonpé. Mèt pa bonpé, hein. Si mèt tro, si mèt tro, i nora moiyin ke zoliv i ranpli lo kanar. Sra zoliv o kanar, hein, tout la rézon, hein. Ah. Ah, voilà. Pa tourn in pé. Voilà. É la, ou lès rédui in ti pé apré, la ? In ti pé, bin. Avèk in ti pé, hein. É ou razout in ti pé de vin osi dedan, apré ankor la, non ? Hein ? Hein ? Razout pi la. Razout pi, hein, parske li lé kui. La, li lé kui, hein ? Ouais. Sété pa in kanar tro dir. Non. Hein. Kanar lé tann. Kanar lé tann, hein ? Lé rar, dabitid kan néna kanar isi la. Mon noir, fo atann 3 zèr d'tan. Ah, ah. Kanar 3 zèr d'tan, lé danzéré. Hein ? Sé koi ? Sé koi pandios ? Ah. Ah, mi koné ou pandios, sé koi ? Sé koi ? Hein ? Sé koi ? Ben, mi sé pa moin kosa i lé sa. Banna i fé an sashé. Hein ? Eh, di ali, té, ou la di koi ? Apré lé sèk. Hein ? Na bonpé sort Madagascar. Hein ? Apré, i vien osi in ti pé du Cap. Ma la fine di aou, sa sé le kiré, sa. Kan li la vi le ti marmay tourné anvèr, li la di, dégrénans pandios. Sé tout sa, tout sinpleman sa. La poin plis ke sa, Claude. Pa plis ke sa. Non. Bon, ti kalkil in sak le grin, sa, ankor, pou apré, kan i mèt pandiyé, i fé in kolié, apré, kan le van i souf dedan, i fé du bri. É donk, i di konmsa, sé dé grin ki pandi, donk grénans pandios. Ah la, ou koné myé ke moin. An èspagnol, koi. Ou koné myé ke moin, ou lé pa pépinas. Lé spésialis, sé bon. Alor, konmsa, ou gingn bat, koman i apèl sa ? Sa i apèl in morlon. In morlon. Sa, sé in instriman k'on pé sèrvir dan la kiltir indièn avèk in naslon. Sé koi le naslon ? Naslon, sé le tronpèt. Tronpèt, hein, dakor. É se ti morso d'boi la, sa ma vi otan, plis le ti bèt anlèv, ah oui, sa, tout la po dési. Pou pouvoir. Ouais, ouais, ouais. Mé ousa ou la aprann tout sa, ou ? Mé ou koné, moin mèm, mi di pa mi lé mal baré. In ti pé, oui. Mi lé né koté in tanp. Hein. É ou té antann tou lé zour sa ? É moin té suiv toultan la kiltir indièn. Hein. Donk, i fé amoin plézir é moin la u sa kom kado. Ah bon ? Hein ? É kisa la donn aou sa ? Hein ? Ah, ben, sé... É sé lasosiasion de troi kouzin. Hein. Son garson avèk. Hein. Épi dé zot kouzin ke nou la ofèr ali pou son anivèrsèr. Kan li lavé 36, 63, 63, 63, 36 an. Hein ? 36 an. Kan li lavé 36 an. Ah, kan li lavé 36 an. Ah, osi parl an vèrlan ? Ben oui, ben. Parl a la mod, hein. Voilà, voilà. Ah, ou lé kontan de kado. Ah, ben sa, sé in kado. Sa vo de lor, sa. Hein, dakor. De nos jours, i trouv pi lé jan ki fabrik sa. La, erèzman ankor, dan nout kiltir, nou na touzour in zénérasion. É nout zénérasion, i suiv é i fé touzour dé zinstriman mizikal pou lé tanp. Ouais, ouais. É sa, lé trè bien, parske mi félisit lé jan ki fé sa. Ouais. Parske i lès pa nout kiltir tonbé. Ouais, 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 ouais. Nout kiltir, sé touzour de progrésion é li suiv touzour. É lé jan ki voi amoin zordi, pétèt va rigolé. Hein. Mé zot i koné osi ke sa, sé in instriman, lé kan mèm zoli, ah, ékouté. Ouais, ouais, ouais. É moin, mi èm ékouté, mi èm de tanzantan fé in ti pé le... Mé ou la aprann zoué ali koman, an ékoutan ? Non, dir ke moin la aprann, non. Mé i ariv amoin pran in instriman, é éséy in ti pé, bon, i donn se son la. Par égzanp, la, kan sa va, mologa, touzour sé sa. Voilà. Sa sé mologa, alor. Hein ? Voilà, hein. É bann marmay i zoué sa, la, parske an fèt, zénéralman, sé dé jenn, moin la vi, ki zoué sa bokou, hein. Mé bann marmay i zoué sa, mé lé kontan pou zot. Parske zordi, i prouv anou ankor ke na dé jenn intérésé. É zot i lès pa la kiltir tonbé. Parske bann vié, sa va, o fur é a mezir. É erèzman, nou, dan nout kiltir, nou na touzour bann jenn i èm. É sé in bone kiltir osi. Ouais, on va dir sa konmsa. Ouais. Parske ladan mèm, nou trouv kabri masalé. Bon, bon, bon. Eh, Toto, eh, néna la, banna la fine fé, a défo de kabri masalé, la fine fé kanar o zoliv laba, hein. Ah, ben, zordi, lo kanar, li lé noir, li. Ah, li lé noir, lo kanar. Parske la mèt zoliv noir dedan. Ah, dakor, lé bon. Donk, lo kanar, li lé noir. Ouais, mé sa akonpagn lo kanar avèk in ti rougay zaran, olivié. Sé marmay koté moin, marmay la kour. Hein ? Ben, li la fé son ti rougay zaran avèk in ti pé margoz, tradision lontan, touzour bann vié moun. Ouais, ouais. Labitié fé sa, li la trouv margoz de l'Inde, li la mèt dedan pou akonpagné avèk gro piman, tousa, mi pans, ouais, la, li sa fé in ti rougay margoz, la, mi sa oir ali pou son ti rougay margoz, hein. In ti meni trè sinpatik. Ouais. Lé bon, la. Mi sa oir ali son rougay margoz, hein. Oui, alé. Lé bon, la, hein. Alé. Lé bon. Rougay, atann. Rougay, atann, rougay margoz, sa, hein. Ouais. Hein, i fo in ti pé piman, hein. In ti pé piman, de sèl. É ou rougay margoz la, ou fé sa dan pilon, hein ? Ah oui. Hein. Mélanzé la. Ouais. É ladan, kosa ou néna la ? Ladan ? Hein, ou néna in mélanz de margoz, ah, zis ke margoz de l'Inde. Ah, ke margoz de l'Inde, hein ? Voilà. Ou la pa mèt margoz krokodil dedan ? Non, krokodil, la mèt dan zaron. Ah, lé bon, alor. Ok. Poukoi margoz de l'Inde, li lé in ti pé koi ? Plis amèr ou moin amèr ? Moin amèr. Mi pans ke li lé moin amèr. Moin amèr. Ouais. Hein, dakor. Lé méyèr pou, pétèt pa méyèr pou lo gou par rapor lo margoz krokodil. Hein, hein. Mé sé vré, mi préfèr margoz krokodil ke lo margoz de l'Inde. Ah bon, dakor. A défo, margoz de l'Inde la arivé pli tar, sa, isi, hein ? Hein ? La arivé pli tar. Pli tar, hein ? Voilà, hein. Mé bon, alor, donk, kosa ou sa mèt dan lo ti rougay la, alor ? Moin, mi sa mèt in ti pé piman. Bon. De sèl ? Apré, de sèl, mi kraz dan pilon. Ouais. Donk, konm na gro sèl, mi kraz dan lo gro sèl. Ouais. Apré, mi mèt, mi as mon zoignon. Mi as dan lo bol karéman. Ouais, ouais, dan lo bol karéman, ouais. Ouais. Sé bon. É apré, mélanz. Ankor pou mélanz ali. In ti pé d'luil dedan, non ? Ouais, in ti pé. In ti pé d'luil. In ti pé d'luil pou di gingn in ti pé la tékstir. Voilà. Hein ? É pi, mé la, sa ou fé, non ? Sé bon. Sé bon. Alé, sé bon. La, ou néna margoz de l'Inde, lé zoignon, é lo piman, piman èk de sèl, hein ? Piman èk de sèl. Voilà, hein. É la, ou sava mèt in ti pé d'luil. In ti pé d'luil. Ou va gingn bien mélanzé ali. Apré, fo in bon goutèr, gard si moin bien piman. Ah, néna isi sa. Goutèr konmsa, néna isi. Ah, an plis, ou doz ali a la kuiyèr, dé kuiyèr. Ah, la kuiyèr, dé kuiyèr. Pa bonpé, hein ? On di pa tro bon pou lo foi. Ah, pa tro bon sa, hein ? Ouais, vo mié doz ali sa, hein ? Doz ali. Lé bon. Sa pa kari sa. É la, ou mélanz ali konmsa. Mélanz, lo piman, lo margoz, lé zoignon, lo sèl, é in ti pé d'luil. In ti pé d'luil. Pa bezoin plis ke sa. Pa bezoin plis ke sa. Hein ? Alé, lé ou lo bonèr ? Lo bonèr lé dan lo rougay. Lo rougay. Ouais. É lo margoz, la pa bezoin lav ali dan dolo d'sèl ou koi ke se soi, hein ? Non, mé sa la pa bezoin. Sé konmsa i sort an Inde. Hein, an Inde, pa bezoin lav dan dolo d'sèl. Sa krokodil la bezoin. Hein, ouais, ouais, éfèktivman, hein. Ali, nou lav ali a lo froi, épi apré, ou koup ali konmsa, hein. Fo bien rinsé. Bien rinsé, hein. Ouais. Voilà. É margoz de l'Inde, i trouv partou dan marshé forin, sa, hein ? An sézon. An sézon ? Kan néna sézon margoz, i trouv. Ah bon, dakor, alor, hein ? É pa margoz lo krokodil, si, pa toultan ou trouv ali. Ou va trouv in foi tan, kan si lo plantèr i di ou néna, si lo plantèr i di ou la poin. Ouais. Ou koné koméla, avèk sézon koméla, i trouv souvan, hein ? Apré, sinon sa, néna bann lo ti margoz sovaz, lo ti gigine, la. Ah, sa lé bon sa, hein ? É sa, i ramas si la klotir demoun, la. Oui, sé sa. Hein ? Li lé pli pti. Ou voi kan demoun i gard, i voi pa ou la, sa ramas margoz, mé la pi tro osi margoz si la klotir demoun, hein ? La pi. Lontan, sa ramas ti poi. Ouais. Ti poi si la klotir demoun. Ti klotir. Konm lé i fé pi. Ou té bès dan kanal, é apré ou té vèy si lo moun lé pa la, donk sa ramas ti poi. Ah. É kan li trouv aou la, la ou té gingn kokman la, hein ? Hein ? Ah, sa ou la ramas sa. Moin pa sa ramas sa déor la. Ou ariv out kaz avèk lo ti poi, lo moman ou té abèz, ou ankor in bon kokman. Té di, ouais, ramèn sa, sa la parti trapé. La di, kisa la donn aou sa ? Hein. Lé bon la. Bon, bin, mi lès aou kout rougay, moin, alor. Bon. Lé bon ? É nou artrouv dan in ti linstan. Dan in ti linstan. Alor, kosa ou préfèr aswar dan... Bin, mi koné pa, mon kèr i balans aswar ant lo sivé kanar é lo rougay zaran. Mé rougay zaran, ma touzour di, lo soir, i réisi pa moin tro li. Sé in pé lour, normalman, lo soir, apré, hein, mé ma touzour di ke mi voiyaz, poin rougay zaran, moin. Ou di amoin konmsa, néna rougay zaran lot koté de lil, mi vien, moin. Ou vien. Bin, aswar, ou va manz ali, mèm si i fé noir. Bin, lé bon. Alor, hein, sof ke domin matin, mi travay. Oui, é apré, mé sra in ti pé dir pou lévé. Hein ? Ou gingn pa tro dormir. Ou pa bezoin dormir, ou sa biro dirèk. Ouais, épi dor o biro dirèkteman. Bin, lé bon, pa bezoin dormir, i fo alé. Hein, lé bon, alor. Néna kèlkin la gardé ? Mé touzour. Hein. Oui, ma la lès lé zom kuiziné in pé. Ouais, ouais. Sé lèr de manzé, donk on y va. Ah, donk, lèr i lé manzé, sé la k'ou vien. Bin, alor, ou sé koi, ou plito kanar ou plito zaran ? Oh, ben écoute, ce soir, ce sera un peu des deux, quoi. Un petit peu des deux ? Ouais, on va découvrir un petit peu tout ça. Ouais, attention, le mélange, il risque d'être explosif. Hein, François ? Mais je suis habituée. Sivé kanar avèk zaran, i marsh pa tro bien, sa, hein ? Enfin, i marsh bien, li. Il marche bien, mais chacun de son côté. Mé solman pa forséman pou tout le monde. Ah, moi, en général, ça va. Ça va ? Ouais. Lé bon, alor. Ok. Bon, ben, alon manzé, alor, hein ? Ti pé zaran laba, lo kanar isi. Miam, miam, miam. Hein ? É lo ti rougay a koté. Lé bon, alor. Ok. Voilà. Eh bien, bon appétit. Kosa la arivé ? É banna i manz, ou manz pa ? Le soir, an zénéral, mi manz pa tro. Manz pa tro le soir ? Ma fine bien manzé midi, é sirtou avèk in kuizine, lété trè bon se midi, sété Jean-Claude la fé. Eh, bin, di pa demoun la pa mèt dan télé. Ah, bin, toultan, Jean-Claude lé konmsa, li fé kari an misouk, li fé pa mont demoun, sé li ki fé la kuizine. Hein. É toultan, mi di, sé touzour li ki fé la kuizine méyèr. Oui, ou la rézon. Bin. Ou la bien manzé ? Ah, bin, koman ? Hein. Bon, bin, lé bon, alor. Bin, aswar, mi rant pi la pièn ti plas. Bon, bin, nou artrouv, alor. Ouais. Alé, à bientôt. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.